Na barrio de Tumaga, iandaman campaign rally al mga candidato para concejal del Distrito 1 ta corre bajo na Partido Liberal del sábado de noche, Abril 2 este año. Y encabeza kanila el alcalde María Isabel Clímaco, quien ta corre otra vez para alcalde, y el vicealcalde César Iturralde, quien ta corre otra vez para vicealcalde. Na discurso del alcalde, ya hace este sale el de su sentido contra con el mga elegido oficiales quien procura sanga o mandilay con el mga programa y proyecto que quiere era implementa el de su administración. Ta incluye aquí el sistema de desagüe valor de más de 4 millones de pesos que ay implementa era sila na Zone 2 na barrio de Tumaga. Tiene cuántos del mga compañeros de ila que ustedes ya vota ya decidiman sige na desisyon del di ila leader quien ta dikta kanila kay bien kanalya gayot kerele ele alagat sinta pirmi. Por causa con este ya pidi el alcalde con el mga votante del Tumaga para suporta hindi lang con ele, sino con todo el mga candidato del di ila partido ta kore na Distrito 1 y 2. El alcalde ya habla importante que mayoría del su mga candidato para concejal, él sale elegido na Mayo 9 eleksyon. A ver para poder suporta con el di su mga programa y proyecto para na interés del público. Si el alcalde gana, kabar el vice mayor, ay kineswerte kami. Pero bungi el diamond line up, falta siempre kita el voto. Prueba kita el fuerza del mujer, prueba kita el fuerza del team amarillo. Hindi kami habla asigurao. Arligar nas konseho, hindi gali asigurao jawo, hindi prubaw, i hindi taapruba. Pero a mediante con el mga asunto entre el de su grupo y del grupo del congresista Celso Lobregat, taman triste según siempre ele ka hindi mas sila ahora junto del congresista, taman campaign rally na entablado. Pero no es según ele cosa puede hacer, sino enfrenta con el situación. Ya pidi también el mga candidato para concejal con el mga votante del barrio de Tumaga para suporta kanila na Mayo 9 eleksyon. A ver para poder sila ayuda con el alcalde implementa mga proyecto que ay beneficia el mga vivientes del ciudad. Y habla el incumbent councilor del Distrito 1 Rodolfo Bayot, quien takore junto con el alcalde na konseho lokal, hindi pirmi tagana si cosa el justo, sino tagana allí si quien el mayoría. Mientras tanto, takre según Kanda Bayot y el otro pa candidato para concejal Cesar San Jimenez Sr., kay para na posisyon de alcalde, claro ya que ganaw ya si Clímaco. Admitido si Bayot que hindi mas ele bien activo na kampanya por el razón del su salud, pero alegre según ele kay tasinti siempre ele el suporta del mga gente con ele. Yan de una vez na opisina no quiero hablar, pero no conviene hablar. Yan da si ben aquel a la oficina atrás. Ya habla con él, no sale, me encuentro yo private. Ya habla yo. Ganaw ya tu, el safety lang dito yo baka ansina. Si hablé contigo dol para elección del mayor, bien claro ya kayo. Bien claro ya kayo. Maski donde tú anda, bien claro ya kayo. El gente decidido ya kat bota con mayor Ben Climaco. Y kami tabla, necesita que dale kita todo el fuerza con mayor para ver todo el programa de suyo, el mga cosa le quiere hacer para el progreso del ciudad, más progreso del ciudad. Él puede kadrempoa, especialmente el vice mayor y el mga concejales. Junto también takore na grupo si Rodrigo Pagota Isidro, el antes jefe del Housing and Land Use Management. Por primera vez él takore para concejal pero con optimismo ele kay solid el suporta con ele del mga Urban Poor Association na Zamboanga. Sabi to el Urban Poor Organizations, mga homeowners organizations, amo al tayo da kumigo ase el mga flyers de mio, taman print sila. Tasi ta ase sila na sako, tami naman to tiene mga sako, litali di mio mga nombre, tapone sila kaltase, tiene mga t-shirts, tase sila mismo ta ase para kumigo, kay sabi man sila si Rodrigo Pagota Isidro, ya aspira como un elegido concejal o elegido persona o oficial aquí na ciudad de Zamboanga, no hay gayot ni Sen. Mientras tanto, no hay durante el campaign rally el candidato Albert Bong Atilano y Mike Chulim por causa kay Chenny sila cosa ya atende trabajo. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.